Ble i ddechrau? Torri gwallt a combat boots? Yeah, right. I guess I fi, y dechrau oedd y dydd pan daeth yr Hogwarts letter. Llythyr wrth y Welsh Gender Services yn cydnabod fy hunaniaeth. Dweud bod fi'n special. Dweud y gwir, o'n I ddim moyn bod yn special ddo. O'n I just moyn bod yn normal. Be bynnag yw normal. Ti'n gweld, ar ôl 5 mlynedd o apwyntiadau ddi-baid, di-bwrpas a miliwn o gwestiynau intrusif wrth doctorion a seicolegwyr, aros am rhywun i gadarnhau fy nheimladau i, oedd y llythyr yna fel rhyw datganiad, neu caniatâd i anadlu, i allu fyw. Mae'n swnio mor dramatig, ond heb y llythyr yna, o'n i methu dechrau bywyd fi. Wedyn daeth yr hormones, y second puberty gyda'r spots a chwys a llwgu trwy'r amser, a teimlo'n grac am ddim reswm. Always pissed off. All pobl maddau yn moody angst pan ti'n 15, ond ddim pan ti'n 21. Fi'n colli bod yn 15 weithiau. Bach yn bitter bod wedi colli mas. Just i fod yn bachgen ifanc. Fi'n cofio y mabolgampau ysgol ar ôl ddes I mas yn flwyddyn 10. Penderfynais I wisgo binder am y tro cyntaf. Rhyw vest sy'n gwasgu'r. O'n I mor gyffroes achos oedd yr ysgol di caniatáu I fi redeg y 100 metr gyda'r bois. Oh man, o'n i'n benderfynol o'n i'n mynd I cudo nhw gyd. Byth di redeg unrhyw beth fel nawr blaen, ond am ryw reswm ges i'r syniad yn fy mhen fydd yr hunan dderbyniad newydd yma yn rhoi ryw superpowers I fi. It did not. O'n i'n agos ddo. Bloody David Lloyd yn redeg fel Usain Bolt gyda'i unnatural cyflymdra. Falle oedd e a testosterone. So nhw'n drug test o plant, just saying. O'n i'n sefyll ar y llinell, methu help ond gwenu am fod i'n rhan o'r categori bechgyn blwyddyn 10. Gwisgo trainers newydd di nes I mynnu fod mam yn prynu achos oedd y rai coch yn rhy girly. Rhyfedd y rhyw ni'n cysylltu â lliwiau. Ond ar y chwiban nes I redeg. Redeg fel pe bawn i'n redeg I ffwrdd o ryw bwystfil. Y bwystfil o canfyddiadau a ysrydebau. Redeg mor gyflym oedd fy mhen methu cadw lan. Teimlo'r dysgyrchiant yn llusgo fi i'r llawr, nes I practically ymosod ar y llinell orffen wrth I mi blymio drosto fe. Edrychais I lan I weld, des I'n ola. Ond nid dyna rhan gweithaf y stori. Achos oedd y binder mor dyn, a ni ffili wir yn adlu, oedd yn anodd I cael air mewn I nghorff. Sefais lan yn araf, pwys yn erbyn bwrdd yr athrawon oedd yn amseru a cadw'r sgôl. Fi'n cofio Mr Llew yn holi, ti'n iawn? Ac ar y gair daeth yr Harry Bowes a'r Lucasade nôl lan ar chuddio'r bwrdd I gyd. Rhyw afon amryliw o artificial angst reit fanna ar ben clipboard perffaith Mr Priest Jenkins. Fi'n cofio ei chwiban yn arnofio ar ben rhyw Haribo life belt. Mortifying. Oedd e mor dramatig. Daeth Madam Griffith draw gyda'i first aid bag, dim ond newydd wneud o cwrsoddi a dwi'n siŵr oedd hwn ddim yn rhan o fe. Sut I ddelio fel bachgen sydd ddim yn fachgen, yn trio edrych fel bachgen wedi stwffio ei hun mewn I beth oedd hi'n gweld fel rhyw vest rad o Matalan o tua 3 seis rhy fach. Yn y diwedd, oedd I wedi torri'r binder gyda'i siswrn. Helpful I anadlu, ond fi dal yn pissed off am hwnna I ddweud y gwir. I mean, I know I was dying, ond mae'r pethau ma'n drud. Oedd e'n costi 80 pint. Os nad oedd bod y bachgen traws cyntaf yr ysgol yn ddigon, bydden nhw'n cofio fi nawr. Ond y catastrophe yna, oedd e'n diwrnod clas. Mae dal gen i'r tystysgrif cymryd rhan. Y ffurflen swyddogol cyntaf gyda enw newydd fi arno fe.
Fi dal yn cael butterflies pan mae pobl yn defnyddio enw fi. Falle oherwydd faint o ben tost oedd e i cael pobl ddefnyddio fe yn eu lle cynta. Doedd e ddim yn hawdd, o'r cofreswr ysgol i'r ddogfen meddygol, heb sôn am dad. He said, chafi name, I'm not calling you that. Diolch, dad. Oedd Aunty Anna wastad yn gwrdd â stwff fel hwn. Wastad yn awyddus i ddangos bod hi'n deall ac yn cefnogol. Ac oedd hi yn deall fi. Ers o'n i'n fach, oedd hi arfer prynu manly t-shirt llac am anreg Nadolig, a tegannau hwyl yn lle boring colir a be bynnag arall mae merched yn chwarae da. Fi'n cofio pan ffeindodd hi mas bod fi'n traws, oedd hi mor matter of fact am y peth. Very understanding. Fel anreg pen-blwydd y flwyddyn yna, prynodd hi siwi i fi, rhyw ddyfais i sefyll lan yn y tŷ bach. Clas o anreg, ond bys o well gen i ddim fod wedi agor o flaen 3 cenhedlaeth o teulu. Oedd e'n mor ffynnu gweld gwynebau pawb pan agores i fe. Dat yn edrych arno fe mor confused. Be o ffarn yw hwnna? Mam gi yn mortified fyd. Rhywbeth i mesur ingredients pan ti'n neud bara brith, mam gi. Chwarae teg, mam. Quick thinking. Oedd e bach yn awkward yn y blynyddoedd cyntaf. Mae stafell llawn tawelwch a teulu yn ansicr o pa enw i ddefnyddio ddim yn vibe o gwbl. Pen-blwydd hapus i. Pen-blwydd hapus i ti. Nes i chwythu mas y cynulliau cyn iddyn nhw allu orffen yr hip-hip o'r ears. Dymuno am bywyd llai gymleth. O'n i'n cysau bod mor wahanol. Sneb moyn sefyll mas neu arddegau. Think I'm over that now. Mae normal yn overrated anyway.